وآلهم وأصحابهم الكرام أجمعين. الفاتحة. لصاحب الحزب والطريقة مولانا بالمدارس والمساجد مؤسس نهضة الوطن العالم العلامة العارف بالله البحر الفهامة العالم الرباني قطب الأقطاب المغفور له مولانا الشيخ محمد زين الدين عبد المجيد المشهور الأنفناني ولأصوله وفروعه ولمحبيه. الفاتحة. لجميع العلماء العاملين والأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا ولنهضين ونهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. Inggih daweg, tiang ngiring pelungguh sami bareng-bareng bace sholawat Nahdlatain. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي، يا قيوم، لا إله إلا أنت. Ampli tie, ampli saq atas tie kodeqan. Auk, auk. Nah, jadi leq maru terakhir majelis nggih, sengaq ndeq taoq jelo Senen atau jelo Selase. Lamun jelo Selase taoq, bonus sejeloan nggih. Nggih, leq maru sambil pengajian kita syafaat kubra nggih. Kita syafaat kubra setengah jam, kita bersyafaat, kita baca Yasin, lueqan tezikir, lueqan niki bertahlil. Nah, ie langan tengater juluq sendeqman pelungguh sami ngater jok kubur niki langan syafaat kubra. Nggih, insyaallah, niki sang beleqan manfaat, beleqan pukulan, lamun ijtima lueqan kajet nggih. Niatan jok pangeran, inaq amaq, guru, selapuq dengan saq wah bejase-bejase sebelum niki. Selapuq saq wah nyumbang, pelungguh sami, atau bedoe, atau nunas tipaq Deside Allah. Niki sambil, insyaallah, leq maru, ya, bahas khusus tentang niki Idul Fitri, napi amalan-amalan, araq amalan-amalan khusus leq jelo Idul Fitri. Sendeqman de berangkat jok masjid. Niki. Araq amalan-amalan saq sangat beleq pahalen, beleq hikmah. Niki nggih. Tata cara Idul Fitri, nah, adeq saq beribadah dengan ilmu pengetahuan. Nah, insyaallah, niki untuk menutup majelis saq leq maru nggih. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله الذي لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم القيامة، أما بعد. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Dewek tiang hormati, dewek tiang muliakan, dane-dane para tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh pengelingsir, para asatiz, ustazah, hadirin hadirat, saimin saimat, nggih, ngajak terus, ndeq tejemu, ndeq tebosan, ya, ucapang rasa syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Alhamdulillah, sampai di jelang penghujung Ramadan kami masih tebeng sehat, ndeq naraq cacat puasa. Nggih, mudah-mudahan saq teterima puasa Subhanahu wa Ta'ala tersimpan di sisi Allah sebagai amal ibadah yang besar, yang diterima sebagai puasa yang mendatangkan ridhonya Allah, kasih sayang Deside Allah. Boyaq enggan tuntut adalah ridha Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq ibadah-ibadah te, timaq jaq andos-andos ruen isiq kekurangan ilmu te, kekurangan sebagainya, laguq mudah-mudahan saq teterimaq bae siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tuna berharap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kami niki semakin hina dina Deside Allah, semakin merendah juk selapuq makhluk, teromboan kasih sayang juk selapuq makhluk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki harapan mas lueq-lueq nggih. Niki maraq baos Al-Mukarram saq niki. Niki. Wa sengan maq iye basen ulama para jamaah. Ni. "Wa man razaqad du'a lam yuhrimil ijabah," base. "Wa man razaqad du'a lam yuhrimil ijabah." Sai-sai saq teican mele nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki ndeq niat terugian isiq ijabah. Napi kena pasti niat ijabah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endah manen baos ulama baruq niki, niki sai-sai saq teicaning mele bedoe, ie ciri-ciri napi pekayunan yang teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksud maraq nike jemaah jari kayunan pelungguh mum tunasan, mum doa tipaq Deside Allah. Terima. Pekayunan pelungguh sami laguq ndeq naraq angen temile bedoe. Jaoq rezeki niki. Nah, laguq lamun araq angen tetep tunas tipaq Deside Allah, yo, iye ciri-ciri bahwa yang tesampeang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, bedoe niki adalah rezeki. Nah, niki ndeq napi harte niki doang araq rezeki. Entat saq mele nunas niki doang rezeki leq Deside Allah. Hidayah leq Deside Allah. Ndeq selapuqan dengan genem mele bedoe. Ndeq selapuqan dengan genem nunas. Ha. Ciri-ciri lamun tiaq, ya, tesampeang pekayunan Deside Allah, teilhamang leq dalem aten, mele tenunas. Terkadang ini naraq 10, 20 pekayunan. Laguq terkadang ini sekeq atau due saq eleq dalam hal-hal tertentu ye nyelentuk doang. Tedoeang penunas niki, pekayunan pelungguh. Saq lain-lain, saq 18, jaq ndeq tuah mele doeang. Terkadang sekeq due saq eleq dalem angen, eleq tahajud, begelewas bae. Pekayunan pelungguh sami niki. Ya, mele doeang niki. Paham maksud tiang? Nah, jari, lamun araq Saq girang dateng leq doe niki mele ente nunas, oh iye wah ciri-ciri niki. Ye ndeq terimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kire-kire pelungguh sami niki, napi saq girang, perkare saq girang tunas tipaq Deside Allah? Karaq doang niki. Lueq kemeleq tekan jok Deside Allah. Laguq ini sekeq due saq selalu dateng leq doen pelungguh sami niki. Selalu hadir leq penunasan-penunasan pelungguh sami. Nah, berarti iye cirin aniki doe niki teterimaq, ciri-ciri ne teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga niki punya kekuatan yang sangat luar biasa. Doe niki kekuatan saq sangat dahsyat. Mampu tembus tembok takdir. Nah, niki. Mampu tembus tembok takdir Deside Allah. Anden takdir wah niki, laguq kekuatan doe niki jebol nisiq niki. Nah, niki. Bau jebol takdir Deside Allah. Anden wah manike. Laguq kekuatan doe jebol niki. Bau selamet niki. Contoh maraq niki, jemaah. Pelungguh sami leq alam roh laeq atau alam niki azali. Eleq jelo semangkinan niki takdir tetakdirang te, yaq lalo ziarah atau lalo berpergian. Nah, ziarah andeng contoh nggih. Kadu bis. Mu eleq takdir niki, pelungguh sami, bis niki kecelakaan. Teriq jok kokoh babah. Atau kokoh bis, atau tu palung andeng kan. Iye takdir niki. Kancen pire dalem bis niki? Kancen 40. Wah mule takdir andeng niki. Kecelakaan, tabrakan atau berembe. Atau, nah, sendeqman berangkat, pelungguh sami menunas, bedoe. Ya Allah. Selain kan siq seneng lo ziarah, lupaq bedoe. Lupaq bedoe. Pelungguh sami saq engat bedoe. Karena doe niki, kan wah tetakdirang mangkin niki, yang tabrakan teriq. Kire-kire bau selamet teriq jok to, anu, kokoh palung. Lapeq jeten sampi kan. Oh, niki mungkin dalem bis tao. Laguq nunas, niki sendeqman berangkat, "Subhanalladzi sakhkhara hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." Ah, bace doe. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadza, laguq ndeq mapal loh doe niki aneh. Atau sekedar, "Ya Allah, selametaq leq perjalanan." Al-Fatihah. Ah, niki andeng. Ah, niki ye wah aneh. Enggak tahu kan? Padahal enggak empuruk montor bilang jelo, iye coba mapalang doe berkendaraan. Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Apal? Ya Allah, bilang jelo montor ni mapal. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ah, niki masih doe kadu montor doang niki. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadza al-birra wat taqwa minal amali ma tardha. Allahumma hawwin alaina. Ah, niki. Pelungguh, misal tetep montor bilang jelo niki harus hafal niki. Itu je kan jarak montor, maka makat montor, oh. Elah apa-apa batur. Nah, jari, nah, sendeqman berangkat nunas tipaq Deside Allah. Takdir niki jalan. Demen dateng palung tetu salaq. Takdir niki. Tepeset teriq. Nah, niki. Teriq. Bis niki pelungguh men. Laguq nadaq sare siq doe niki. Ya. Kebukaq, selung-selung bukaq jendela, mesaq am kepesik. Dengan tu bau siq pelinggih merembeh jage care, kepesik tu jendela langkau sembilai. Tu tengaq bangkat. Tipaq. Dengan jatuh bawaq lain. Takdir jalan. Laguq pelungguh selamet isiq doe niki. Iye aran niki mampu terobos, mampu jebol takdir Deside Allah Subhanahu wa Taala. Jadi pelungguh jaq kepesik mesaq. Syukur saq kepesik nggih. Mbe kepesik tu tengaq bangket. Mau kebetulan taun tokol niki Dengan talet melon tu julung langsung melon. Nah, mun tebok melon angkat. Dengan jadi tain sampi itu pelungguh kelor melon burung. Atau ada bareh terusan pokok saq telang terkejut julu kan. Atau kelinde tu julung tepok julu bareh terusan kan. Si cemoh lalu dengan je lapek je tain sampi pelungguh sami nyangkem seneng kelor kelinde. Nah, iya kena niki doa. Kekuatan doa niki mampu menjebol takdir Tuhan. Iya kekuatan niki. Dendeq remehang doa para jemaah. Nah niki, dendeq remehang, alhamdulillah, Dani Al Mukarram, Tuan Guru sampun rauh nah niki. Endah sekeq tiang kisahang sopoq kisah yang luar biasa niki. Nah, jari kisah niki tekisahan tisi Syekh niki nggih. Aran Syekh Syekh Mustafa Abu Zayyan At-Tilimsani aran niki. Alhamdulillah. Kedung telah berjanji berkisah sekediq. Oh, terus, terus, lanjut. Nah, kekuatan dulu. Niki kisah niki beliau teng kisahan niki ndeq entu Mekah nyangken saq dateng ziarah jok Lombok. Lamun ndeq salaq eleq pondok pesantren niki Lombok Barat niki. Araq semeton taq tangguran Zulyadain. Nah, niki leq Kayangan. Ndeq Kayangan Lombok Timur, Kayangan, nah, leq Sandik. Nah, kekuatan doa niki bahwa doa niki mampu jebol takdir Deside Allah Subhanahu wa Taala. Jari araq laeq sopoq syekh, seorang syekh murabbi niki. Syekh murabbi basen beliau, yang masya Allah syekh murabbi niki mampu siq rapet njuk Deside Allah, ha niki, isiq tebeng, ha niki, isiq tebeng maziah siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, mampu bukaang murid kasyaf. Sai-sai saq berajah jok beliau, murid-murid niki ndeq naraq ndeq tebuka kasyaf niki, mata batin niki. Mampu terobos, tembus pandang, tembus aten baun tetap. Bahkan takdir dengan baun. Ha niki kasyaf niki. Syekh niki. Ndeq sekedar murid malah tukang pembantu, tukang baitang naiq doang. Baun buka kasyaf nendai sin, saq berkhidmat jok beliau niki. Luar biasa siq tinggi. Muq sopoq jelo, murid saq, anu, tukang baitang naiq niki laeq dengan bait aiq jok to kokoh, kadu pendaiq atau pelembah nggih. Zaman-zaman laeq niki, maraq pelungguh lalon ndaiq no kan, kadu kemeq nggih. Nah, jari lalon bait aiq jok danau embung napi jam. Pas demen yaq bait aiq niki, ye ton mulai tebuka kasyaf niki. Mun serminang takdir guru, takdir tuan, gurun biyen enten niki, syekh niki, bahwa syekh niki adalah ahli neraka. Nggih. Ahli neraka. Wah laeq jari ahli neraka niki. Eleq. Oh, eleq takdir eleq zaman azali, wah takdiran jari ahli neraka niki. Wah neraka ton serminang, tebuka kasyaf niki. Padahal bau siq ketinggin, bau ye buka kasyaf niki, murid niki. Laguq dengan saq tebuka kasyaf, berembe entan tebuka, langsung serminan syekh niki leq dalem neraka. Ye bingung terus. Ya, masa syekh? Ye buka kasyaf, ye luar biasa spiritual. Ha niki. Laguq beliau sendiri ahli neraka. Ye bingung jari niki. Baun buka laguq ahli neraka. Anden ya sekedar guru yang ngajahang doang, jaq, anu, wajar niki. Laguq baun sampai buka kasyaf. Buka karomah. Laguq nie sendiri ahli neraka. Nah, berembe taran niki. Akhir bingung. Nah, mangkin saq yen bingungan malik, saq lebih bingungan malik. Yaq tulak ndeq. Nani lamun kaq tulak, pasti keq suuzon. Masa keq berkhidmat juk ahli neraka. Kan maraq niki jari. Lamun keq lalo, ni masih berhutang budi, berkhidmat seorang syekh, pastinya tersinggung. Nah, bergejolaklah dalam hati, mbe ya keterut ni. Ya tulak atau ndeq. Untuk maslahat jaq, yaq lalo tedoq-tedoq ni. Timbang teq suuzon. Sere beleq dose keq suuzon tetep. Nah. Akhir mun telang tedoq-tedoq murid niki. Pas musim haji, pas musim haji, mun nyangken saq lalo berhaji, guru niki, syekh niki, nyangken saq tawaf, nyangken saq tawaf, mun gitaq pembantu niki. Murid bion tadi pembantu niki tu julu. Mun demang, mun bentit tunjuk tu sedin tawaf. Anak kembe lai mangkam, jaq bilin kuase. Angkam jaq bilin. Telang, ndeq naraq cerite. Langsung aran jaq syekh niki kasep endah. Ya kasep, ndeq napi murid doang kasep ni. Muk taoq naku anak. Kan kamu baru-baru taoq aku ni ahli neraka. Aku eleq bajang, eleq mulai tebukaq kasyaf, waktu teperetoq siq Deside Allah, aku ni ahli neraka. Luar biasa ni. Aku eleq tebukaq kasyaf siq Deside Allah, waktu taoq diriq ke ahli neraka. Laguq ndeq kuah putus asa, nah. Ndeq kuah putus asa, nah. Timaq jaq wah takdir ke ahli neraka, jari ahli neraka. Ndeq kuah putus asa, terus nunas, nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq kuah putus asa, nunas, nunas, nunas. Akhir wiq-wiq ni tekabulang penunasan siq Deside Allah, jari aku no wah taq tepindahang eleq neraka juk surga. Nah. Wah taq tebaraq kabar gembira siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, aku no wah tepindahang eleq dalem neraka juk dalem surga. Nah, niki kekuatan doa, para jemaah. Dengan saq wah pasti jari ahli neraka doang, tepindahang siq kekuatan doa, apalagi sekedar takdir. Nah, niki ruan kekuatan. Yang pun dendeq teremehang doa terus, nunas, nunas. Timaq jaq mustahil aran waya. Maraq tiang aturin pelungguh sami. Siti Khadijah mustahil neaq mauq aiq. Laguq siq kuat harapan tipaq Deside Allah. Ndeq jaq tebeng leq Bukit Safa Marwah. Laguq tu bawaq nain Nabi Ismail langan sugul aiq. Nah, niki adalah kekuatan doa. Niki. Kekuatan doa. Waman razaqad du'a lam yuhrimil ijabata. Sai saq tebeng ate angen mele bedoe, ndeq neq terugiang isiq suatu ijabah. Artine pasti neq teijabah siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Awanan niki leq ujung-ujung Ramadan niki terus nunas tipaq Deside Allah, napi jaq pekayunan pelungguh sami, dendeq lile malu tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala, sekecil apapun dendeq telile, dendeq temalu. Niki dendeq abot nggih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala akan menerima segala hajat kita. Selanjutnya nggih, dawek bareng-bareng pirengan niki nasihat-nasihat agama, fatwa-fatwa ulama, niki kalam-kalamullah, qaul-qaul baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Sanada Al Aziz Al Muhtaram Al Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Rajabuddin, Tuan Guru Haji Masyhur Rajab. Masyhur Rajab. Masyhur Rajab, kepada beliau dewek dawegan. Cukup. Itu je bekesah. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelebet ngaji tiang baruq, maka-maka mangkin tesurut ngaji. Demana dedengah. Ya ampun, Allah ciptaan due, napi aran? Karne, telinge, kentok niki due. Mulut satu. Supaya kita lebih banyak mendengar daripada berbicara. Sekian banyak yang kita dengar, belum tentu siap kita ucapkan. Kalau dalam hal kebaikan. Silaq, berapa juz kita dengar bacaan Al-Quran setiap malam Ramadan? Berapa yang mampu kita ucapkan, kita ulang? Pire halaman mampu siq ulang dengan mulut kita ini? Tapi kalau sebaliknya, kalau keburukan, kebatilan, kejelekan, tidak banyak suara yang kita dengar, tapi mulut kita ini celoteh sana sini. Silaq. Nggih. Batur araq sekeq cerite, mepiaq jari due. Maka bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, diciptakan dua telinga, satu mulut, supaya filosofinya, tujuannya lebih banyak kita mendengar daripada kita mengucapkan. Maka Allah mengatakan di dalam Al-Qur'annya, napi firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam doa yang kita diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah." Ya Allah, jadikanlah kami menjadi orang-orang yang mendengar kebaikan-kebaikan dan siap untuk mengikutinya. Bapak Maulana Syekh ajarkan kita doa, "Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah." Luar biasa. Alhamdulillah. Nahmaduhu akmalahu wa ashkuruhu subhanahu wa ta'ala an syara'a lana siyama tahqiqan li taqwa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu syahadata 'abdin munibin sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa man ittaba'a hudah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mana masih penoq bahasa yang baru kan? Dia? Iya masih. Ndaq-ndaq wah kesampean. Aja nang Mukarram niki, wah foto taun surut. Mari sandeq tau nyampeang doang. Nah, di dalam suatu kitab tiang baca niki ada judul bab namanya Asbabul Maghfirah. Karena sebab-sebab mauq ampunan Deside Allah khusus leq dalam Taala, Allah ciptakan, sediakan, sajiang jok araq leq Lalu la yahtammu bihi. Tian, ndeq putih endang. Dengan si pelungguh sami selaku manusia, bah. Mbe sebab saq ndeq wah perhatian. Awwala lailatin min Ramadana. Sai-sai bedait kance awal malam pertame bulan puase, ie care Deside Allah. Dia tu enggak anggota endang an atau syukur je, alhamdulillah dapat tu jalan dosa kaji. Medait awal puase. Medait awal puase wi. Aneh ndeq tao. Masa langsung jok malam kedue nanti. Bulughuka awwala lailatin min Ramadana. Ie sebab saq pertame, pelungguh sami tiang ndeq tuah putih elingan, ndeq tuah putih perhatian, sekedar bedait kance awal malam bulan puase, ie care sebab Deside Allah Subhanahu wa Taala ampun dose salaq pelungguh sami tiang. Sekadar bedait doang. Sekadar bedait malam pertame bulan puase, gugur. Wah berangen maraq mene wi? Wah berangen maraq mene wi? Ane, ie wah mauq ngaji mangkin niki sembahyang asar motor. Di mana sah? Ie macet baruq leq Peken Sampi, mau kene ndeq jelo pemekenan, dengan saq pentung Sampi, dengan saq ngantri tame peken. Alhamdulillah, selalu batin saudagar-saudagar niki. Araq selaki anyar saudagar niki, Bu? Ndaraq. Andeq lueq kepeng berarti. Ndaraq kepeng. Ie base ulama. Sekedar bedait kance awal atau malam pertame bulan puase, ie care Deside Allah Subhanahu wa Taala ampuni dose salaq pelungguh sami tiang. Mudah-mudahan sesuai dengan janji Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, pelungguh sami tiang laeq leq malam pertame, wah taq tampunan dose salaq. Amin. Amin ya rabbal alamin. Napi dalil ulama bebase baraq niki hatafah lalo? Ndeqman puase wah taq tampunan dose. Ndeqman terawih wah taq tampunan. Pake lalo ulama bebase baraq niki. Napi aran dalil? Hah? Napi dalil? Ndeq ulama niki bependapat baraq niki napi aran dalil? Ternyata araq hadis Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang maknanya menjurus jok nike. Yang artinya menjurus bahwa dari satu Ramadan ke Ramadan berikutnya adalah kafaratul lima bainahuma. Hadisnya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-salawatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ati wa ramadanun ila ramadan kaffaratul lima bainahunna majtunibatil kabair." Ye dalil ulama saq bani bebaos, bebase, bependapat baraq nike. Antara satu solat dengan solat berikutnya penebus dose. Oneq sembahyang Zohor. Sapa sembahyang Zohor? Mangkin dah sembahyang. Lamun araq entan pelih batu kicaq Zohor sampai Asar, Asar niki jadi penebus dose. Magrib, Asar jangke Magrib, mun araq pelih batu kicaq care tate eleq Magrib, eleq Asar jangke Magrib, waktu sembahyang Magrib niki jari penebus dose. Lime kali tesediaan penghapus Deside Allah dalam sehari semalam. Lime jelo tesadangan penghapus dose, penebus dose. Subuh jari penebus dose antare Isya kance Subuh. Zohor antare Subuh kance Zohor. Semenoan juaq Zohor jok Asar, Asar jok Magrib, Magrib jok Isya. Pantes Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam gambaran sembahyang lime waktu niki teibaratan, temisalan maraq dengan mandiq lime kali. Wah, mandiq lime kali? Ya, jom laloq maraq mandiq lime kali. Laguq poteq-poteq enges-enges ni balik lime kali balik mandiq. Tiang berang-berang jaq ini sekali due jelo balik. Atau ndaq kebalik, saq berang karangan mandiq, semele tepoteq. Nggih, lamun nike Mekah, batur-batur kelas, tebangat, batur Lombok, batur Indonesia, mandiq telu kali sejelo. Nie sekali due jelo entan mandiq. Batur-batur Pakistan, silaq takenan Al Mukarram niki mana bederek kance batur Pakistan, masawang tak minggir-minggiran sekediq. Soalnya sekali due jelo, ite telu kali, mbe sengehan telu kali sejelo kance sekali due jelo? Mbe bersihan? Oh, kepekel. Kepentes, oh, meno ite telu kali mandiq di sini gagah meno. Nah, itu penebus dosa yang disiapkan oleh Allah dalam hari, dalam malam. Solat lima, dalam minggu, dalam pekan, napi? Jumat. Antara satu Jumat dengan Jumat berikutnya, penebus dosa di antaranya. Memparan ditekangan sedi-sedi Allah Subhanahu Side Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh sami tiang. Ie pun bebaos Sayyidina Ali, "Anden ie kayun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala siksa umat Muhammad," pelungguh sami tiang kene niki. Umat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma khalaqallahu Ramadana." Ndeq ie araqan bulan Ramadan. Mau penghapus tahunan je adalah bulan suci Ramadan. Araq idap, tapus-tapus dose, ya, Pak? Araq idap, Pak? Araq idap, Pak? Ya, berembe idap dengan tetapusan dose, no? Ie ndeq tao idap, Pak, ni. Kecuali pengajian saq baruq mau ahlul kasyf, jari memang jari pembuka batin, mentah ruen dengan waktu tapusan dose, jaq. Badeq jaq beridap, mun tiang mau sami jaq, ie pade dong idap kan. Berbeda. Hah? Berbeda. Tiang? Ah. Idap pasal ampunan dose kene, berbeda. Hai mele bejawab, tane bau kanggo ne bejulu oleq ane. Hai bejawab, kanggo bejulu oleq. Angkat ime, mau bejawab nani, mau kena jawaban, jaq bejulu oleq. Anak mata bagi kaputan pun mangkin selesai pengajian. Allahu Akbar. Bejoraq-joraq antak ngaji jari niki kan. Ya? Tiang yang ngandut niki. Jam 2 ubian ndeqman boyaq galon. Mula. Ya? Jam 3 ndeqman pelungguh. Ah, kalah tiang berarti. Tiang jam 2 ndeqman. Jam 3 jaq, wah, badeq jaq wah talalu badeq. Wah talalu. Jam 4 wah temeleng soal. Ah, antara jam 2, jam 3 niki jaq badeq wah talalu. Nah. Lalu tedam kena dengan. Hadirin jamaah yang tiang hormati. Jarin Allah Subhanahu wa Ta'ala niki kayun pelungguh sami tiang begitu masuk dengan bulan Ramadan, saq tutuq mangkin niki Ramadan. Wah, pire kali meritung, leq maru jaq kari sekeq. Pelot, kari sejelo. Ye dong tetung bila jelo mem coreq kalender tu. Araq yang tecoreq kalender. Oh, alhamdulillah, mungkin ada araq barang mana. Ye entan kayun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh sami tiang tetep dalam bingke, dalam garis, dalam lingkaran mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kewajiban-kewajiban yang diwajibkan oleh Allah silaq napi? Sembahyang, puasa, zakat, napi endah? Haji. Belum lagi zikir, wirid, doa dan sebagainya. Dalam rangka kita pesolah diri, pemulia diri sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun araq bedoe dengan toaq, inaq atau amaq atau guru. Tetaloran, tepekedoaqan, napi base niki? Kedoaqan, tepekedoaqan. Ah, kedoaq dakeh, berbeda minta milih. Ye tekangen amun nonton deh. Oh, tatiq dendeq jok te bareh ilih. Tatiq dendeq bekedek sedi rorong bareh telampar siq montor. Tatiq ane tu lalo ngaji pacu-pacu entah. Berajah solah-solah ade mauq juare. Kan ie caren guru, caren orang tua, inaq amaq kangen anak. Allah Subhanahu wa Ta'ala kangen pelungguh sami tiang selaku hambanya, ade tulak lemaq di hadapan Allah. Bacaan Fatihah selapuq ahli kubur yang ada di depan pelungguh sami niki. Al-Fatihah. Kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan mulia. Sekalipun yang kembali itu kan yang diponggoq, yang diosong oleh pelungguh sami tiang sama sirup kan bangke yang sudah tidak ada gunanya. Karena pelungguh sami berguna, bermanfaat hidup di dunia karena ruh, karena nyawa. Lamun ndaraq nyawa, mele kapung selakian, Ibu. Wah, lalo nyawa ne tu. Ongkap. Hah? Ndeq bani. Menawi nyokong saq taun nempelek, ye bani. Coba. Allah kayun pelungguh sami tiang tetap dalam setiap hari, setiap saat, setiap minggu, setiap bulan, setiap tahun, selalu dalam keadaan mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah salah satu tujuan Allah perintah pelungguh sami tiang laksaneang gawe ibadah puasa. Itu satu yang pertama. Terus yang kedua, napi, kedua jaq wah kereng wah tesampeang. Saq kedua, ketelu, keempat, kelima, keenam, kepitu, kebalu, kesiwaq, 10 sampai 16. Mangkin jari pire tesebut? Kedua telu bae. Dedeq lo lalu. Ane saq pertame, wah tamam atau ndeq baruq? Bedait kance bulan suci Ramadan. Mauq atau ndeq? Araq ndeq bedait teti? Araq ndeq bedait? Mudah-mudahan selapuq dengan kita ketemu dengan awal Ramadan, Allah sudah mengampuni dosa-dosa kita. Amin ya rabbal alamin. Laguq araq poton leq hadis niki, "Majtunibatil kabair." Selama dosa-dosa besar ditinggalkan. Ndeq tegawe, ndeq terapet kance dose-dose beleq. Ie taoq ajin. Ie taoq Ie taoq berat. Dose beleq, anu lueq. Lueq macem. Raos batur, ompet batur, gibah batur, termasuk salah satu dosa besar. Menggunjing, terus girang sumpaq batur, araq girang ngumpaq ndeq? Hah? Ndaraq? Penoq base. Laguq hadir-hadir niki jaq ndaraq, nggih. Setoh ndeq girang-girang, masa araq girang ngaji, girang nyumpaq? Hah? Ndaraq mangkin. Mudah-mudahan isiq sebab kereng ngaji adeq ubah napi saq kebiasaan saq ndeq solah kan barang nike. Nah. Soal lamun dengan ndeq baraq atur, baraq napi saq tesampeang siq Dani Al Mukarram baruq. Dengan ndeq tao rubah diq, lamun ndeq tekican angen mele ngaji. Ie kene baruq doe dah baruq. Jadi, la yaruddal qadra illa du'a. Ndeq naraq tao rubah takdir kecuali doe. Ngaji niki juga doe. Memparang kene Rabbana atina. Doa itu kan ikhtiar. Ada doa dengan lisan, ada doa dengan usaha dan perbuatan. Imam berdoa, "Ya Allah," ini kayak bapak di tibu, baru merariq. Baru sebulan merariq tame bulan mai ariq mai. Nani bedoe doang, dendeq lalo mete, dendeq lalo kembe, dendeq anuq penyalaq kompor leq pawon, bedoe doang. Araq ie atongan pembuke. Artinya doa itu sama seperti makna salat, as-salatu lughatan ad-du'a. Sembahyang menurut bahasa itu doa. Padahal Allahu Akbar, tak berdiri, ruku, sujud, itu kan, nah, semua itu dianggap dalam bingkai doa. Pelungguh sami saq lumbar berusaha juga dalam rangka mewujudkan doa. Kecuali lamun tuah kelas Siti Maryam ande. Anzil alaina maidatan minas sama. Ya Allah, baraq basen doe Nabi Musa misal atau Siti Maryam. Man ja'alaka hadza? Sai piaq maq ni? Sai pedatengam pesaji ini? Atau doe Nabi Musa ketika di oleh kaumnya. Anzil alaina maidatan minas sama. Takunu lana idan li awwalina. Itu. Ndeqman ie makom, ndeqman ie posisi. Araq saq memang mun bedoe baraq mong, gade mong. Aku coba silaq. Due, mong ndeq pendaq. Hah? Embe meno. Karena makana embe meno. Allah. Embe lain. Saq kedue. Ah, ulang juluq sekediq. Singgung saq baruq niki. Ndeq tekican ate angen sopoq dengan ngaji lamun ndeq tekican, ndeq tesiapang sopoq dengan no mele rubah diq. Ndeq naq tekican-kican angen ngaji. Lamun dengan no ndeq yaq tekican rubah, rubah. Berembe tan tekican sopoq dengan rubah diq sere solah, sere pacu? Tekican lumbar ngaji, kayun dengah pengajian, kayun lumbar jok taoq dengah, dengah dengan nasehat. Ie care Deside Allah Subhanahu wa Taala rubah pelungguh sami tiang melalui perantaranya. Am harapan dengan toh ndeq wah ngaji-ngaji sama sekali rubah diq, berembe naq rubah diq ndeq tao. Nah, niki. Ie maknen saq baruq niki. Jari, lamun sopoq dengan tekican, tekayunan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, kayun rubah diq, pesolah diq, tican mele dengah nasehat. Tican mele dengah petuah agama. Maka bersyukurlah pelungguh sami tekican kayun mele meleq lumbar ngaji. Allah sudah kebaikan-kebaikan di belakangnya. Allah sudah siapkan kebaikan-kebaikan berikutnya dengan pelungguh sami hadir dalam satu majelis. Apa mauq ngaji, ndeq araq mauq ngaji. Tapi di balik itu Allah sudah siapkan rahasia-rahasia yang orang tidak dapat kalau dia tidak ngaji. Nah, niki. Saq kedue, sebab pelungguh sami mauq ampunan leq dalem bulan puase adalah sebab puasa itu sendiri. Napi manik Deside Rasul, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sai-sai puase atas dasar iman, berharap pahala dari Allah, maka diampuni dosanya satu tahun yang sudah lewat. Aneh. Maka puasa itu sendiri, jamaah hadirin sekalian yang saya hormati, sebab kita diampuni dosa kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun puase, jemaah? Araq bani-bani mokaq niki? Araq. Saq toaq-toaq niki kan, hal lingsir-lingsir niki. Saq kanak-kanak. Saq bajang-bajang, ya. Ndeq araq bajang, berarti araq bajang. Oh, araq sekeq due ruan bajang. Mbe lain bajang-bajang ngon ndaraq ngaji? Mbe lain bajang-bajang? Ndaraq bajang-bajang niki leq gubuk. Ndaraq. Ya toaq doang kance tirup niki. Allah. Lemaq toaq baruq pelinggih mumpun ngaji nggih. Allahu Akbar. Jadi ibadah bulan suci Ramadan berupa puase niki sebab yang kedua Allah siapkan ampunan jok pelungguh sami tiang. Hadisnya tadi niki, sai-sai puase bulan Ramadan atas dasar iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengharap pahala, maka akan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala satu tahun yang sudah lewat. Niki sebab kedua. Maka isuruh berembe idap ampunan dose. Araq idap. Hah? Araq idap melinggih, Pak. Wah, baruq sai tao, hai dait kanggo bejulu uleq kok. Mele THR bahasa ibu. Nah, yaq cerita idap dengan ampunan dose. Alamak, Bey Daniel Mukarram. Hah? Kadang saya bukaan. Ndeqman bukaan niki. Sebang, berembe ruan sebang ada. Allahu Akbar. Saya tahun atau dalam ayat Al-Quran terkait kance pegawean-pegawean solah, "Innal hasanat yuzhibnas sayyi'at." Sesungguhnya pekerjaan-pekerjaan, pegawean-pegawean saq solah adalah menghapus pegawean-pegawean saq lenge. Kan ie maksud Al-Quran. Terus di dalam hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam juga menjanjikan niki. Muq ciri-ciri dengan tehapusan dose, jaq ndeq tao bacaan siq pelungguh sami tiang secara zahirnya saja. Ruen doang ndeq tao nilai. Tapi orang yang sudah diampuni, merasa diampuni dosanya oleh Allah itu, akan dia rasakan sendiri kehebatan takutnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pada diri doang, dengan niki nao. Misal, mangkin datang bulan puasa. Begitu dia berbuka puasa, begitu dia makan sahur, begitu dia berniat puasa, ada perasaan-perasaan tersendiri yang dia rasakan saq nie mun idap isiq dengan nike, perasaan yang luar biasa. Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibadah bukan dalam rangka menebus dosa. Mun Nabi tiang pelungguh sami sembahyang bukan dalam rangka penebus dosa. Puasa bukan dalam rangka menebus dosa. Haji, zakat. Kenapa? Karena jaminan Allah kepada Nabi tiang pelungguh sami sudah ada. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Ye surun Siti Aisyah betaken jok Baginda Rasul, "Ya Rasul, istirahat kembeq? Meno kembeq entan sembahyang malem aneh? Istirahat." Napi jawaban Baginda Rasul? Demen teserminan Siti Aisyah, wah jangke, napi aran, wah beteq tomat. Rasul, ndeq napi sebab kalau nambah, tiang sami jok bangket, jok beteq tomat, gara-gara jok bangket kan. Baginda Rasul beteq tomat, isiq syarat sebab sembah. Menapi basen si Baginda Rasul menjawab, "Afala akuna abdan syakura." Apakah aku ini tidak pantas menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mungkin Nabi itu tidak pacu. Menaraq aku ndeq jadi Nabi mun ndeq pacu jaq. Nabi napi aran? Nabi KW. Nabi andeq. Laguq mangkin jauh angkah naraq laeq zaman-zaman Musailamah Al-Kadzab, beberapa saat setelah Nabi wafat, Baginda Rasul meninggal dunia, dipanggil oleh Allah, banyak orang-orang yang mengangkat dirinya, mengaku dirinya sebagai Nabi. Nah, mun pelungguh sami tiang jaq. Kenapa kita untuk menggugurkan kewajiban? Untuk dapat dosa. Adeq selamet surga, adeq ndeq tame nerake. Minimal di situ. Alasan-alasan. Kanggo beralasan barang niki atau ndeq? Kanggo beralasan barang niki? Kanggo. Kembeq sembahyang? Ya patiq perintah Neneq. Kanggo. Kembeq sempuase? Oh, iye, adeq saq mauq pahale. Kembeq puase? Adeq ndeq mauq dose. Kembeq puase? Adeq selamet tame surge. Kembeq puase? Adeq ndeq tame nerake. Kanggo jawab salah satu mbembet kadu jawaban baruq niki. Karena puasa niki salah satu bentuk ibadah ndeq naraq tekadu isiq sopoq manusie, sopoq kelompok, sopoq golongan, caren yaq beribadah, caren yaq bertakarub jok Tuhan selain Allah. Patung araq dengan ibadah care puase jok patung, ndeq uwah terjadi. Yahudi, Nasrani, itu agama yang sama dengan kita ketika zamannya, sebelum adanya Islam. Mun mangkin penyembah api, ndeq naraq penyembah api ibadah jok api dengan cara puasa, ndaraq. Ndeq naraq dengan sembah patung, yang perapet di jok Tuhan patung, isiq puase, ndeq naraq. Tapi ape? Coba silaq. To Bali lumbar. Mohon maaf, berembe tanah? Monjoqan teloq. Monjoqan napi? Monjoqan beras. Ndaraq. Yaq ndeq kemangan, ndeq kenenem, yaq puase. Allah yang cara ibadah satu puasa. tidak diberikan kita. Karena puasa ni sebelumnya. Berembe calon puasa, Allahu a'lam. Nabi Daud berembe calon puasa? Puasa sejelo, ndeq sejelo. Puasa lemaq aru, lat ndeq. Lat sekali puasa, lat dua kali, ndeq meno. Jang taun. Yang pun paling afdal puasa sunat, bahasa ulama adalah siamu Daud. Puasanya Nabi Daud. Kalah puasa Senin Kemis. Isiq puasa Daud. Senin puasa, Selasa ndeq, Rebo puasa, Kemis ndeq, puasa Jumat, Sabtu ndeq, Ahad puasa, Senin meno sepanjang taun. Laguq beliau jaq Al-Mukarram laeq setiap hari beliau puasa. Leq to Mekah, waktu masih leq Mekah, waktu masih sekolah. Tiang jaq bilang jelo ke ndeq puasa, beliau bilang jelo puasa. Tiang mun puasa ngecup, sawah kaq ngecupan sekali. Baraq base namaq ke baruq. Lapah berida base. Hah? Lapah dong berida. Apa araq mau bekal ikan puasa, araq besu nyekan puasa. Hah? Puasa. Tanda, tanda. Subhanahu, kemben itu min babil istihza, bab ngeremehan. Bab ngeremehan. Lamun dengan ngeremehan, ndeqn tetampunan dose siq Deside Allah. Laguq lamun dengan wah tampunan dose, ndeq niniq lepas kebaikan-kebaikan sere pacu. Soal, demen bedoe nangis, wah enget ruen macem pegawean saq salaq-salaq senggitan dalem doe. Bareh demen anu. Makanya kita di dalam berdoa, ud'ullaha, ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah. Berdoa itu harap-harap cemas, cemoh-cemoh leger. Cemoh tampunan dose, leger ndaq-ndaq. Ha. Laguq cemas, ndaq-ndaq tame jok dalem. Kita ini antara dua rasa itu. Pelungguh sami irup antara dua, lamun cemoh doang, ndeq leger, kita sombong. Lamun leger doang, ndeq cemoh, putus asa. Sila. Lamun cemoh doang, wah, itu doang paling karing. Kalau perasaan cemoh doang araq leq diriq. Sebalik, lamun leger doang araq, maka akan menimbulkan rasa putus asa. Ak sembahyang masih ndeq tetampunan dose. Ak bedoe masih ndeq tekabulan doe. Akhirnya muncul rasa pesimis, putus asa, engkah mele berusahe, engkah mele ikhtiar, engkah mele bedoe, mukane tepekong jejengku. Itu yang salah. Makanya cemoh harus ada, leger harus ada. Perpaduan cemoh leger itulah sebaik-baik hamba Allah Subhanahu. Cemoh lamun mauq nikmat. Leger susah sabar lamun mauq cobaan. Kan maraq niki. Hadirin sami jamaah yang tiang hormati. Jam pira tengah ngaji? Wah, nah tiang. Wah, tiang tah tanah. Wah, 3.30 ni. Di mana sa? Mbe jam? 3.05, wah, 2 menit tame asar niki memajak. Berembe tenang ngebang masih ngaji? Oh, alhamdulillah. Saq ketelu. No, wah ngebang HP. Saq ketelu. Termasuk sebab pelungguh sami mauq ampunan leq dalam bulan puasa yang Allah siapkan jok pelungguh sami adalah salat malam. Ulama terjemahkan niki salat tarawih. "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." No. Puasa ampunan dosa setahun, sembahyang tarawih ampunan dosa setahun. Luar biasa. Terus ndeqman malik. Di dalam bulan puasa, tiang baca di dalam kitab, niki ibarat kitab. Ada di dalam kitab niki. Khusus Allah ciptakan malaikat. Empat beruin mua. Pira mua? Ini laloq. Hah? Ini laloq bahasa. Hah? Angkaq iya bahasa kita. Mun tetundeq lemaq sama barang-barang saksian. Tepiaqan empat mua siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Araq mua saq khusus sujud jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sujud dongkol mua nti. Araq ndeq tebengaq empat mua. Kan sampun boye-boye pelem-pelem no. Pelem karton, karton. Wah, boye pelem karton. Pire ime, pire mua. Macam jarin kan. Terus araq mua saq khusus teciptaan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, ie jari tunasan ampun jok dengan-dengan saq puase di dalam bulan suci Ramadan. Terus araq mua khusus saq kene agak enggak nunin. Agak dengan saq tame jok dalam nerake. Tuba liman dakhalal jannah. Beruntung agat gati dengan saq tame jok dalam surge. Mua saq terakhir, napi base? Wailul liman dakhalan nar. Celake bagi dengan-dengan saq tame nerake. Ite bait mua saq kedue baruq. Mua niki ereq teciptaan khusus bedoe tunasan ampun istighfar jok pelungguh sami tiang saq gaweq puase di dalam bulan suci Ramadan. Aneh wah ngebang niki nyelontak jok saq terakhir. Saq terakhir, pire celontak? Empat, lime, enem. Kelueq mau celontak. Bace saq terakhir, enggak tuh ngebang soalnya. Iya, dait soal terakhir. Mudah bedait kance terakhir niki. Wah, bedait kance malam pertama, mau saq terakhir sebab tetampunan dose saq teciptaan khusus di dalam bulan puase. Basen para ulama simpulan sesuai dengan hadis-hadis Nabi adalah tamma lailuka bi akhiri Ramadan. Bedait sempurne pelungguh sami kance malam terakhir bulan puase. Mudah-mudahan belo umur jemaah. Sehat. Tampunan dose siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. No. Oh iya, betaken sahabat. Ahiya Lailatul Qadri ya Rasulullah? Apakah malam terakhir nu maksud pelungguh dekaji ya Rasul, malam Lailatul Qadar? La, bukan. Tidak, basen baginda Rasul. Walakin innama yuwaffal amilu ujurahum idza qada al amala. Onde, laguq silaq, basen baginda Rasul. Serminan para sahabat, sopoq dengan nu tebeng gaji pol, tebeng gaji pol. Napi kanan pol? Lunas. Tebeng selapuq gaji, aneh. Tuaq, gaweq bangket tie, osoq borong, pire sike borong, 50. Baruq mauq araq due osoq meng endeng, njuk ndaq side beli beras ni. Tebeng 50 seminggu 100 badeq. Lemaq. Sambang side bangket ndeqman. Ndeqman lebih. Ndeqman lebih. Sin berosoq. Ndaraq alasan, ndeqman bangket, ie ndeq sempenoq upaq. Ie ibarat baginda Rasul, "Innama yuwaffal amil ujurahum iza qadal amala." Sopoq dengan saq begawean pantes berhak mauq upaq penoq, upaq full, lamun wah selesai pegawean. No. Jadi berhak pelungguh sami mauq ampunan, lamun wah malem tanggal 30 mudait isiq pelungguh sami piaq. Atau malem tanggal 29. Pire umur bulan mangkin? 29 atau 30? Ya? 29. Pokok napi basen pemerintah wah silaq. Mun surut jelo Senin, Senin. Mun surut jelo Selase, berarti araq ya sembahyang Idul Fitri jelo Senin. Soal batur-batur Muhammadiyah wah Senin mun pantok ni. Senin taun Idul Fitri. Soal Sabtu mulai. Masa nak 31. Anak puase, araq sebelum Sabtu, araq sebelum Sabtu jaq, mesti ni puase, lebaran jelo Senin. Mun mulai Ahad, Muhammadiyah tiap Ahad mulai, wah tepantok ke jelo Senin taun lebaran ni. Mudah ie meter silaq, lem. Mun ie basen pemerintah jaq, ie ter. Uli lamun ndeq ie terpakse puase jelo Senin. Nah, terpakse dalam artian ndeq semal ie pemerintah bebase kadu meno, mun ite petau-tau diq kene. Aneh, mau ujan nike jemaah mu. Napi jadi penutup mangkin niki? Al-Mukarram, masih araq pengajian? Masih araq pengajian? Oh, lem araq. Ndeq pelungguh mangkin masuk. Mudah-mudahan dengan sebab pelungguh sami tiang mauq bedait kance awal puase, mauq gaweq puase, mudah-mudahan adeq saq kenaq care gaweq ibadah puase niki. Mbe saq batalang puase ie jauhi, mbe saq napi ruan sunat-sunat puase mudahan bau siq laksaneang. Mauq ibadah salat malem, salat tarawih, muq mudah-mudahan mauq ampunan, doe-doe, istighfar-istighfar malaekat. Mauq mudahan saq mauq bedait kance malem Lailatul. Puan, saq bedait kance malem Lailatul Qadar, jemaah. Mudah-mudahan saq bedait nggih. Mudah-mudahan saq bedait. Malem 21, 23, 25, 27, wah liwat doang. Kari 29 bareh. Nah, mudah-mudahan araq bareh, mun ndeq araq jaq wah liwat. Ya. Ya. Bedait laguq ndeq bepapasan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mudah-mudahan ada arti hikmah dan manfaatnya terhadap apa yang saya sampaikan. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Subhanakallahumma.